Ko hoku hingoa ko Papi Sīnava mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu he efiafi ni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko ia angamaheni ko ia fakauike ʻi he uike kotoa pē. Atu ko e kiʻi tōmui ʻetau polokalama, ʻi he taimi naʻa ku hanga ʻo tuku atu ai ʻi he ngaluʻea. Ka ko e ʻuhinga naʻe kiʻi fekefekea ʻeku ihu, pea naʻe kiʻi feingaʻi ke sai, ke toki hoko atu ʻetau polokalama. Ka neongo ia ʻoku ou fakaafeʻi e Laumālie ke ne hanga ʻo tokoniʻi au ʻi he kiʻi meʻa siʻi te u lave ki ai ʻi he ʻaho ni, fekauʻaki mo e laukonga ko ia e uike ni. ʻA ia ʻoku maʻu ʻi he Tohi ʻa Molomona, vahe 7 ki he vahe 69. Kimuʻa ke tau talanoa ko ia ki he Tohi ʻa Molomona, te u loto ke u hanga ʻo toʻotoʻo mai ha fanga kiʻi kongokonga lalahi, ha kiʻi puipuituʻa, ke toe mahuʻinga mālie ange e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e talanoa ʻi he Tohi ʻa Molomona ʻi he uike ni. ʻI he taimi ko ē naʻa tau sio ai ki he fononga mai ko ia ʻa Līhai mo hono fāmili mei Selusalema ki ʻAmelika ni, naʻe fekauʻi ia ki heʻene fānau ke nau toe foki ki Selusalema tokua ke ʻomai e ngaahi lauʻi peleti palasa. ʻA ia naʻe ʻi ai e ngaahi tohi ʻe nima ʻa Mōsese, ko e ngaahi fakamatala ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ko Selemaia, mo e ngaahi tohi kehe naʻe ʻi ai. Pea naʻe ʻikai ke mahuʻinga mālie ia ki he ngaahi foha Nīfai ʻa e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ke nau foki ʻo ʻomai e ngaahi lēkooti ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi he ngaahi lēkooti lauʻi palasa ko eni, ka naʻe toe fekauʻi ʻe Sihova kia Līhai pea mo Nīfai ke ngaohi ha ngaahi ʻū lauʻi peleti palasa pē ʻanaua ia. Taha ʻa e tangataʻeiki, taha ʻa e foha. Pea hiki ai ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke hiki ʻi he ngaahi lauʻi peleti ko ia. Pea talaange leva kia kinaua ʻa e anga ko ia hono tukufakaholo ʻa hono tauhi ko ia ʻo e ngaahi lēkooti ko eni. Pea tau lave leva fekauʻaki mo e lauʻi peleti ko ia ʻa Nīfai naʻe ʻiloa ko e ʻū lauʻi peleti lalahi, mo ʻene ʻū lēkooti naʻe ʻiloa ko e lauʻi peleti iiki. Pea naʻe fekauʻi leva ke hiki ʻi he lauʻi peleti lalahi ʻa e ngaahi hisitōlia fakafonua, ʻa e anga fetauʻaki ʻa e kakai, ʻa e anga nofo fakasōsaieti, mo e feohi fakasōsiale ko ia mo e nofo fakamatakali. Pea mo e anga ko ia ʻa e pule ʻa e ngaahi tuʻi. Kae fekauʻi leva ki ai ke ne hanga ʻo hiki ʻi he lauʻi peleti iiki ʻa e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hono kakai. Mo e ngaahi ongoʻi fakalaumālie, mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki, mo e ngaahi faingamālie, mo e ngaahi monū naʻe lave ai ʻa e kakai ko eni. Pea tauhi mai leva ʻa e ongo lauʻi peleti ʻe ua ko eni ʻo fakatoʻutangata. Pea taimi ko ē naʻe aʻu mai ai ko ē kia Molomona. Manatuʻi naʻa tau talanoa he uike kuo ʻosi, naʻe talaange foki ʻe he tama tauhi lēkooti ko ia ko ʻEmaloni, ʻi heʻeku vakai ko ē kia koe neongo ʻoku ke kei taʻu 10, ka ʻoku ou fakatokangaʻi ko e kiʻi talavou koe ʻoku ke anga fakamotuʻa pea ke toe matapoto. Pea naʻe fekauʻi leva ki ai ke ʻalu ki he moʻunga ko ia ko Simi. ʻAlu ki he moʻunga ko Simi ʻo ʻomai e ngaahi lēkooti pea mei ai. ʻA e ngaahi lēkooti ko eni talu meia Līhai ʻi heʻenau fononga mei Selusalema ʻo aʻu mai kia ʻEmaloni. Pea hanga leva ʻe Molomona ʻo ʻomai e ngaahi lēkooti ko eni, ʻa ia ko e lauʻi peleti lalahi ko ē ʻa Nīfai. Ko e meʻa naʻa ne toʻo mai ko ē pea mei he moʻunga ko ē ko Simi. Pea ne hanga leva ʻi he lea fakapilitānia ko e abridge. Ko e ʻuhinga naʻa ne hanga leva ʻo toʻotoʻo ʻa e ngaahi meʻa naʻe sio ʻi he ngaahi fakamatala naʻe hiki ʻe he kau palōfita mo e kau tangata tauhi tohi ko eni mei muʻa. Pea ne sio mai ʻaki e mata sioʻata ko ia ki he ʻaho ni, ki he kuonga ko ia ʻo koe pea mo au. Pea ne toʻo mai leva e ngaahi meʻa ko ia ʻe felāveʻi mo koe mo au, ʻa ia naʻe mamata ko ē naʻe hoko ʻi hono kāinga ko ē ko e kau Nīfai pea mo e kau Leimana, ʻo ne hanga leva ʻo fakamāʻopoʻopo. Pea ne hanga leva ʻo fai ʻene tohi ko ia ʻaʻana ko ē ʻoku ʻiloa ko e Tohi ʻa Molomona, ʻa ia ʻoku tau talanoa ki ai mei he uike kuo ʻosi pea mo e uike ni. Ko e lauʻi peleti kehe ia, Tohi ʻa Molomona. Pea ne hanga leva ʻo tānaki ki he ʻū lauʻi peleti lalahi ko ia ʻa Nīfai. Pea aʻu mai leva eni ki he tuʻunga ko eni, talanoa talu kuo ʻosi. ʻAlu leva ʻa Molomona ia ki he moʻunga ko Simi, ʻo ʻomai kātoa ʻa e ʻū lēkooti mei ai. Pea ne hanga leva ʻe ia ʻo tanu e ngaahi lēkooti ko eni ʻi he moʻunga ia ko ē ʻoku ui ko Komola. ʻI he lēsoni ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he uike ni. Pea ne ʻoange leva ʻa e lauʻi peleti siʻisiʻi kia Molonai ko hono foha, ke ne fakaʻosi ai ʻa e Tohi ko eni ʻa Molomona. ʻA ia mei he vahe 6, vahe ʻuluaki ki he vahe 6 Tohi ʻa Molomona, ʻo aʻu mai ki he vahe 7 he ʻaho ni, ko e lea tuku ia naʻe fai ko ia ʻe he palōfita pe ko e tamai ko eni ko Molomona. Pea ne ʻoange leva ʻa e kiʻi lauʻi peleti ko eni ko ē ʻaʻana naʻa ne hiki ai e Tohi ʻa Molomona, ʻo fakaʻosi ʻe hono foha ʻa e ngaahi meʻa naʻe tokanga ki ai ʻene tamai ʻi he vahe 8 pea mo e vahe 9. ʻA ia mei he vahe ʻuluaki Molomona, vahe ʻuluaki ki he vahe 7, ko e lea ia naʻe fai ko ē ʻe he palōfita ko Molomona, ʻa ia ko e tamai ia ʻa Molonai. ʻI he vahe 8 mo e vahe 9, ko e fakaʻosi ia ʻe Molonai ʻa e fakahinohino mo e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻene tamai. Pea toki fai leva ʻe Molonai ia ʻene lēkooti ko ē ʻoku ʻasi ai hono hingoa, ko e tohi ko ia ʻa Molonai. Pea toki hanga leva ʻe Molonai ia ʻo tānaki mai ki ai e tohi ko ē ʻa ʻEta, ʻa ia te tau talanoa ki ai ʻi he uike ka hoko mai. Ko e anga ia e tukuʻau mai ʻa e lēkooti ko eni, pea meia Līhai, ʻo aʻu mai eni kia Molomona, ʻamanaki ia ke ne ʻoange ki hono foha ko ia ko Molonai. Pea hangē ko ʻoku tau lavaʻi, te tau talanoa ki he tohi ʻa Molonai ʻamui ange ki he feituʻu ko ia naʻa ne hanga ʻo toe fakafoki ki ai ʻa e lēkooti ko ia naʻe ʻoange ʻe heʻene tamai, ʻa ia naʻa ne toe fakafoki ia ki he moʻunga ko ia ko Komola. Ko e tuʻunga ia ko ē ʻo fekauʻaki mo e lēkooti ko ia ʻoku tau talanoa ki ai. Manatuʻi foki ne toki hanga ʻe Molomona ia ʻo ʻomai e lēkooti lauʻi peleti iiki ʻa Nīfai, ʻo tānaki mai ki he ʻū lēkooti ko ē naʻa ne ngāue ko ē ki ai, hoko ko e ʻētita ki ai. Naʻe ʻikai ke ne toe hanga ʻo fai ha meʻa, pe toe sio ki ai, pe te ne toe liliu, pe toe fakalahi, pe te ne hanga ʻo toʻotoʻo konga lalahi mei he lauʻi peleti iiki. Toʻo mai pē ʻe ia ʻo tānaki ki he lēkooti, toʻo mai leva ʻe Molonai ʻene fakamatala ʻaʻana, toʻo mai mo e tohi ko ia ʻa ʻEta, ʻa e kau sēleti. ʻA ia naʻe ʻiloʻi ko ia ʻe he kau tangata ko ia ʻa Mōsaia ʻi he talanoa naʻa tau fai atu ko ē kimuʻa, heʻikai ke u toe lave au ki ai. ʻA ia ko ʻetau aʻu mai eni he ʻaho ni ki he tohi Molomona vahe 7. Ko e lea tuku eni naʻe fai ko ia ʻe Molomona. Totonu foki ke mahuʻinga mālie kiate kitautolu, ko e tohi ʻa Molomona ia, naʻe ʻikai ke maʻu ʻe he kau Leimana ia mo e kau Nīfai ha faingamālie ke nau lau ai. Naʻa nau lau nautolu ia he ngaahi lēkooti ko ē naʻe he lauʻi peleti palasa. Pea naʻe hāʻele atu e ʻOtua ai ʻo fakalahi kiate kinautolu ʻa Kalaisi, ʻi heʻene toetuʻu ko ia mei he mate, ʻa e ʻilo ko ia naʻa nau maʻu ʻo fekauʻaki mo e ʻOtua mo hono siasi. Ko e lēkooti ia ko eni naʻe ʻikai ke sio ha taha ia he kakai ko eni. Naʻe tā neʻineʻi ke pehē heʻetau kau palōfita moʻui ʻo e kuohili mo e ʻaho ni, kuo nau mamaʻo atu mo kinautolu ʻoku nau moʻui he ʻaho ni. Tā ko e tohi ia ko eni, naʻe fakataumuʻa ia kia koe pea mo au. Naʻe sio mai ʻa Molomona ia ʻi he ʻioni ʻo taimi ki hota ʻaho. Pea ʻoku toe mahuʻinga foki heʻeta lau ko ia ʻa e ngaahi tohi fakaʻosi ko eni ʻoku ta ako ai, ke ta hanga ʻo ʻai kitaua ʻi he vaʻe mo e sū ko ia ʻo e tangata faʻu tohi ko ia ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa Molomona, pea mo hono foha ko Molonai. Fakamatala ʻa Molomona pehē, ne aʻu ki ha tuʻunga ʻi he ngaahi fetauʻaki ko ia naʻe fai ʻe he kau Nīfai mo e kau Leimana, naʻe toe pē tokua ha kau Nīfai ʻe toko 24. 24 ia. Ko e fakamatala ena naʻe fai ʻe he tangata ko eni. Pea tau sio leva ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e fakakaukau, pea mo e laumālie, mo e loto, mo e ʻatamai ʻo e palōfita ko eni. Tau sio ʻoku hanga he kau Hanga he kau Leimana ʻo tuli holo e kau Nīfai. Kumi. ʻIkai ke toe ha feituʻu hono hakule e kakai ko eni ke fakaʻauha kinautolu. Pea tau sio leva ki he lea tuku naʻe fai ʻe he palōfita ko eni ʻi he ʻaho ni. Te tau lau pē ha ngaahi veesi mei he tohi ʻa Molomona, vahe hono 7, pea veesi hono 1. Pea ko eni, vakai, ʻoku ou fie lea siʻi ki he toenga ʻa e kakai ni, ʻa ia kuo fakahaofi. ʻIloʻi ʻe tautolu ia kuo ʻilo ʻe Molomona ia, pea aʻu kia Molonai, naʻe fakaʻauha kotoa ʻa e kau Nīfai. Ko e lea leva naʻe fai ko eni ʻe Molomona ia kia hai? Naʻa ne fai e lea ko eni ki he kau Leimana, ki hono fili, ki he kakai ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakaʻauha ʻa hono kakai. Naʻe fai ki ai e tohi ko eni ʻa e palōfita ko eni. Tohi eni ko eni ki he kau Leimana ʻene fakalea ko eni. Pea ʻoku ou lau ko e veesi. ʻO kapau ʻe tuku ʻe he ʻOtua kiate kinautolu ʻa e kau Leimana ʻa ʻeku ngaahi lea, koeʻuhi ke nau ʻilo ki he ngaahi meʻa ʻo ʻenau ngaahi tamai. Ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Molomona. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni pea u toʻotoʻo konga lalahi mei he ʻū tohi talu meia Līhai ʻo aʻu mai kiate au, ha ngaahi meʻa ke ʻiloʻi ʻe he kau Leimana, pea hangē ko e ngaahi lēsoni tau fai kimuʻa, pea ʻiloʻi ʻe he hako ʻo ʻIsileli, pea ʻiloʻi ʻe he kau Senitaile, ʻa e ngaahi ngāue mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he anga ko ia e vā feohi mo e vā fetuʻutaki ko ia ʻo e kakai ko ē ʻetau ngaahi tamai kimuʻa pea mo e ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ko ē taha. ʻIo, ʻoku ou lea kiate kimoutolu, ʻa kimoutolu ko e toenga ʻo e fale ʻo ʻIsileli, pea ko eni, ko e ngaahi lea eni ʻoku ou lea ʻaki. Toe fakamanatuʻi ange ʻe Molomona ki he kau Leimana, pea mo e niʻihi ko ia fānau ʻo ʻIsileli. Ko kimoutolu eni ʻoku fai ki ai ʻa ʻeku lea tuku. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ou tokanga ko ē ke tala atu kiate kimoutolu. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ne loto ke tau ʻiloʻi ko ē ki ai ʻi heʻetau lau ko ia ʻa e tohi. Pehē he lama. ʻOku mou ʻiloʻi koā ʻoku mou ʻo e fale ʻo ʻIsileli? Tala mai ʻe Molomona ia kia tautolu ko eni, te tau lau ko ē ʻi he ngaahi lēkooti ko eni ʻiloa ko e tohi ʻa Molomona ʻi he ʻaho ni. ʻI hoʻo lau ko ia ʻa e tohi ʻa Molomona, ke ke hanga ʻo ʻiloʻi pea fakapapauʻi ko koe pea mo au, ko e fale kitaua ʻo ʻIsileli. ʻOku māfana ʻa e tafe ʻa e totoʻi ʻIsileli ia ʻia koe pea mo au. Ko e hako kitaua ʻo ʻIsileli. ʻI heʻeta hoko ko ia ko e hako ʻIsileli, ʻoku ta maʻu ʻe taua ʻa e totonu ke ta inu, pea ta inu, pea ta kai, pea ta faingamālie, pea ta tuʻumālie, pea ta kai melie ʻi he ngaahi tāpuaki naʻe fai ʻe he ʻOtua mo e ngaahi fuakava naʻa ne fai kia ʻĒpalahame. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ko ē ʻa Molomona ki ai ʻi heʻeta lau ko ia ʻi he ʻaho ni. Ke ta hanga ʻo fakapapauʻi pea ta hanga ʻo ʻiloʻi ʻi heʻeta lau ko ia ʻa e tohi ko eni, ko koe mo au, ko e fale kitaua ʻo ʻIsileli. Hoko atu ʻene lea. ʻOku mou ʻiloʻi koā kuo pau ke mou haʻu ʻo fakatomala, pea ʻikai lava ʻo fakamoʻui ʻa kimoutolu? Ko e meʻa ʻe taha naʻe tokanga ko ē ki ai. ʻI heʻetau ako ko ia e ngaahi lea naʻa ne fai mo e ngaahi lea naʻe fai he kau palōfita kimuʻa. Ko e fakakaukau mo e taumuʻa, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fehālaaki ʻi heʻetau moʻui, ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻetau hanga ʻo fakahoa ki he ngaahi folofola ko ē ʻoku ʻomai ʻi he Tohi ʻa Molomona. Pea tau hanga leva ʻo fai ha liliu. Naʻa ku lave ʻi he uike kuo ʻosi, pea ʻikai ke u toe lave ki ai. Ki hono fakaʻuhingaʻi ko ia ʻe he palōfita ko Nalesoni, ʻa e foʻi lea ko ia fakaKalisi, ʻoku toʻo mei ai e foʻi lea fakatomala. Ko e mahuʻinga ia e tohi ko eni, pea mo e folofola ko ē naʻa ne fai ki he fānau ko ia ʻi he fonua motuʻa, pea ki he kau Siu. Ke tokoni ʻa e ongo tohi ʻe ua ko eni. Ke hoko kinaua ko e maama. Ke ne huluhulu hota hala, ke ta fakatokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fiemaʻu ke liliu, ke fakaleleiʻi, ke liʻaki, ke tānaki mai, ko e hā e ngaahi meʻa ko ia ʻoku tokoni ʻa e Tohi ʻa Molomona kia koe pea mo au ʻi hono fakatokangaʻi ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Hoko atu ʻene lea veesi hono 4. ʻOku mou ʻiloʻi koā kuo pau ke mou tuku hifo hoʻomou ngaahi mahafu ʻo e tau, pea ʻikai toe fiefia ʻi he lilingi toto, pea ʻoua ʻe toe toʻo hake ia, tuku kehe ʻo kapau ʻe fekau ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu. Talanoa ʻa Molomona ki he mahafu tau. ʻI heʻetau talanoa ko ē kia Mōsaia hono ua. ʻA e tuʻi ko Mōsaia hono ua. Naʻe ʻi ai hono ngaahi foha ʻe toko fā. Naʻa nau ʻalu tokua ʻo nau kole ange ki heʻenau tamai. ʻIkai ke mau fiemaʻu ʻe mautolu ia ʻa e taloni. Ha taha ia mautolu. Loto kimautolu ke mau ʻalu ʻo ngāue fekau ki he kau Leimana ʻi he foʻi taʻu ʻe 14. Naʻe ʻalu ʻa e talanoa ki he tangata ko ia ko ʻĀmoni, hangehangē ko e foha lahi ia ʻo Mōsaia hono ua. He taimi naʻa ne ʻalu ai ki he tuʻi ko ia ko Lamonai. ʻA e tuʻi ko ia kau Leimana. Pea he taimi naʻe tafoki pea ului ai ʻa e kau Leimana ko eni. Naʻa nau hanga tokua ʻo tanu ʻenau meʻatau. Naʻa nau keli ha fuʻu oluo ʻo loloto ʻaupito. Ke ʻoua toe faingofua, kapau te nau toe foki mai ke vaku. Ke kumi hake e ngaahi meʻatau ko eni. Naʻe fai ʻe Reinland e talanoa mālie ki he fonua, taha e ngaahi fonua ʻi ʻAfilika. Taimi ko ē ʻoku nau liliu ai ko ē ki he ongoongolelei. Nau toʻo e ngaahi ngahau mo e tao mo e ngaahi meʻatau angamaheni. Pea nau ʻalu ki he vaitafe Kongokō tokua. Pea nau hanga ʻo laku e ngaahi meʻatau ko eni ʻi he konga loloto taha ʻo e vai. Ke ʻoua naʻa faingofua hano toe feingaʻi ke maʻu. ʻI ai e lea naʻe toki fai ʻe ʻEletā Christofferson he konifelenisi ko ē naʻe toki ʻosi. Ke tau tanu ʻetau ngaahi meʻatau. Naʻe ʻikai ke talanoa ʻa Molonai ia, ʻa Molomona ia ʻi he veesi ko eni, tokua ʻoku ʻi ai haʻatau heletā, pe ko haʻatau pekenene, pe ko haʻatau meʻafana. Naʻe talanoa ia ke tau hanga ʻo tanu e ngaahi ʻulungaanga. ʻOku tau fai fakaʻaho ke tau hoko ai ʻo fakafepaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi anga kehekehe ʻoku tau femoʻuekina ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi anga ʻoʻoku, ʻo e ngaahi anga ʻo koe. Ko e ngaahi tōʻonga ko ia, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakafepaki ʻOku ne hanga ʻe ia ʻo fakafepakiʻi ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ia ʻo langa haʻa vahevahe ʻi hotau vahaʻa pea mo e ʻOtua. ʻOku hanga ngaohi ke sītuʻa, ke tau sītuʻa kitautolu mei he ʻOtua. Mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki kuo ne hanga tokonaki maʻa kitautolu. Tala mai ʻe Molomona ia ʻi he ʻaho ni mo e lea naʻe fai ʻe Christofferson. Tau hanga tanu ʻa e ngaahi mahafu tau ko ia. Ko e taha e ngaahi mahafu tau ko ia ia, ʻoku tau fakaangaʻi nai ʻa e kau taki ko ia hotau siasi, ʻa e ongoongolelei, ʻa e kau tangata ne ui ko e kau sevāniti, ko e kau palōfita, ko e kau tangata kikite, mo e kau tangata maʻu fakahā. ʻOku tau fakaangaʻi nai e ngaahi fakamatala naʻa tau toki sītuʻa mei ai he konifelenisi ko ē naʻe toki ʻosi ʻo pehē ʻoku nau fuʻu motuʻa. ʻOku ʻikai ke nau ʻilo nautolu e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Nau old fashion. Nau out of touch pea mo e moʻui. ʻOku tau pehē nai, fēfē ʻetau nofo ko ia ʻi ʻapi, fēfē ʻetau nofo fakauooti. ʻOku e ngaahi meʻa tau ia naʻe sio mai ki ai ʻa Molomona ʻi he ʻaho ni. Talamai ʻe Molomona ia. ʻI hoʻo ako ko ē e Tohi ʻa Molomona, pea ke sio ki he meʻa naʻe hoko ko ē ki he kakai ʻi muʻa. Hanga ʻe koe ʻo tanu ia ke loloto ʻi he ʻaho ni. ʻUhi ke kei fetāfeaki ʻa e laumālie ʻi ho vahaʻa pea mo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Veesi hono nima ʻoku pehē: ʻOku mou ʻiloʻi koā kuo pau ke mou maʻu ʻa e ʻilo ki hoʻomou ngaahi tamai, pea fakatomala mei hoʻomou ngaahi angahala mo e ngaahi hia kotoa pē, pea tui kia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea naʻe tāmateʻi ia ʻe he kau Siu. Pea ʻi he māfimafi ʻo e Tamai kuo ne toetuʻu, ʻa ia kuo ne ikuna ai ʻa e faʻitoka, pea ʻiate ia foki kuo folo hifo ai ʻa e mamahi ʻo e mate. Tā ko e ʻuhinga fakaʻosi ia ʻa Molomona ia, ki he Tohi ʻa Molomona. ʻOku hoko ia ko e fakamoʻoni hono ua fakataha mo e Tohi Tapu, ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ke fakaafeʻi pea fakalotoʻi ʻa e tokotaha kotoa pē mei he fale ʻo ʻIsileli, pea mei he kau Senitaile foki, ke nau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e moʻoni taʻengata ko ia, ko e ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua, ʻa Sīsū ko ia ko e Kalaisi. Ko e ngaahi meʻa eni naʻe tokanga ki ai ʻa Molomona ʻi heʻene lea tuku ko ia naʻa ne fai, pea ne hanga ʻo lēkooti e fakamoʻoni ko ia kia koe pea mo au, pea ne toki mate. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo ne fakahoko ʻa e toetuʻu ʻo e mate, ʻa ia kuo pau ke fokotuʻu hake ai ʻa e tangata ke tuʻu ʻi he ʻao ʻo hono nofoʻanga fakamaau. Hanga ʻe Molomona ʻo akoʻi e tefitoʻi moʻoni mahuʻinga ko ia ko e toetuʻu. Ko e taha ia faikehekehe ʻo e kau Senitaile, ʻo e kau Fālesi, mo e kau Sātusi, he naʻe tui ʻa e Mou kātaki pē, hangē ʻoku emotional ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻIkai ke u loto ke pehē. Ka mahalo ko e ʻalu pē te motuʻa, mahalo ko e ʻuhinga ia ʻoku te ngalingali, ʻoku te tuʻu ki he tuʻunga ko ia. Ko e taha kehekehe kau Fālesi mo e kau Sātusi, ʻa e tefitoʻi ko eni toetuʻu. Ka ʻoku hanga leva ʻe Molomona ia ʻo fakapapauʻi mai kia koe pea mo au. Ko e tefitoʻi tokāteline, ko e tefitoʻi moʻoni ia ko ia, ko e meʻa ia naʻe hoko. Naʻe sio ki ai e kau palōfita ʻi muʻa, naʻe mamata ki ai e kakai ko ia ʻi Selusalema, fonua motuʻa, naʻe mamata e tokolahi ki ai ʻi ʻAmelika ni, ki he toetuʻu ko ia ʻa e ʻEiki pea mei he mate. ʻI heʻene pehē kuo ne hanga ai ʻo fakaava ʻa e ngaahi haʻi ko ia ʻo Hētesi mo faʻitoka. Ke tuku hake ʻe faʻitoka ʻa e mate ʻi he ʻaho fakaʻosi ke tau tutuʻu ai ʻi hono ʻao. Pea ne fakahoko ʻa e ngaahi ngāue ko ia ʻo e huhuʻi, kuo ne maʻu ai ʻa e totonu mo e ngofua, ke ne fakamāuʻi koe pea mo au ʻi he ʻaho fakaʻosi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea kuo ne fakahoko ʻa e huhuʻi ʻo e māmani, koeʻuhi ko ia ia ʻe ʻiloʻi ʻoku taʻehalaia ʻi hono ʻao, ʻi he ʻaho fakamaau, ʻe tuku ke ne nofo ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻi hono puleʻanga. Ke hivaʻaki ʻa e fakafetaʻi taʻetuku fakataha mo e kau hiva ʻi ʻolunga ki he Tamai, pea ki he ʻAlo, pea ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia ko e ʻOtua pē ʻe taha ʻi he tuʻunga ʻo e fiefia, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi ai hano ngataʻanga. Hanga leva ʻe Molomona ia ʻo talanoaʻi heni ʻa e toluʻi ʻOtua, honau kehekehe. Ko e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Foʻi ʻOtua ia ʻoku nau sino kehekehe ʻe tolu. Ka ʻoku nau taha ʻi he ʻulungaanga, ʻi he tōʻonga, ʻi he taumuʻa, ʻi he ngāue. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku nau taha ʻi he mālohi mo e ivi mo e lāngilangi mo e hā fua ʻoku nau taha ai. Toe akoʻi ʻe Molomona ʻa e tefitoʻi moʻoni ko ia. Ko e tefitoʻi moʻoni ia ko ē naʻe ʻiloʻi ʻe he kau palōfita talu pē ia mei he Fuakava Motuʻa ʻo aʻu mai ko eni kia Molomona. ʻE hangē ko ia ko ʻetau talanoa he ngaahi lēsoni atu ia kimuʻa ʻaupito. ʻI he taimi ko ia naʻe toʻo ai ʻa ʻene ongoongolelei, naʻe ʻave ai ʻa hono siasi hili ʻa hono fakapoongi ʻene kau ākonga hono kotoa tuku kehe pē ʻa Sione Fakahā. Naʻe fakafoki mai leva he kau tangata poto ʻi he kuonga ko ia ko e Dark Ages, pe kuonga fakapoʻuli, pe ko e Renaissance ʻi he hisitōlia, ʻo nau ʻomai ngaahi fakakaukau tokua ʻo fekauʻaki mo e ʻOtua mo hono natula. ʻO hangē ko e fakataha ko ia naʻe fai ʻi Naisia, ʻe he ʻemipola ko ia ko Constantinople ko ia mei Loma, ke nau aleaʻi ai ke nau taha pe ʻoku natula fēfē tokua ʻa e ʻOtua, pe ko e hā e tuʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki he Tamai. Pea fai e tuʻutuʻuni ko ia ʻo lele mai ʻaki ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku talanoa Molomona ia ʻi he ngaahi veesi ko eni, ko e meʻa ko eni naʻe ʻiloʻi ʻe he niʻihi ko ē kimuʻa ʻa hono kehekehe, ʻo hangē tofu pē ko ia naʻe hoko ʻi he taimi naʻe fanongo ai ʻa Siosefa Sāmita ki he leʻo ʻi he ngoue toputapu. ʻI he taimi naʻa ne sio ki he maama pea tuʻu ha ongo tangata ʻe ua ʻi ʻolunga pea lea taha pehē, fanongo ki hoku ʻAlo ʻofaʻanga. Ko e ngaahi fakamoʻoni ia mei he kuonga kimuʻa pea mo e ʻaho ni, ki he tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni ko ia, ʻoku moʻui pe ʻoku toko tolu ʻa e ʻOtua. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia mou fakatomala pea papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū, pea puke maʻu ʻa e ongoongolelei ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻe tuku ʻi homou ʻao, ka ʻikai ʻi he lēkooti ni, pe ka ʻi he lēkooti foki ʻa ia ʻe ʻomai ki he kau Senitaile mei he kau Siu, ʻa ia ko e lēkooti ʻomai mei he kau Senitaile kiate kimoutolu. Sio leva ʻa Molomona ia heni ki he Tohi Tapu pea mo e Tohi ʻa Molomona. Pehē ʻe Molomona ia, ʻikai ke ngata ʻi he ngaahi lēkooti ko eni te u hanga ʻo ʻoange ki hoku foha, mei hoku foha kia Siosefa Sāmita, kia tautolu ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻe toe ʻomai kiate kimoutolu ʻa e lēkooti ko ia ʻo e kau Siu. ʻA e Tohi Tapu, ʻa e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Ke ʻomai e ongo meʻa ko eni ke ne hanga ʻo langaki ʻetau manatu, ke ne hanga ʻo tutu ha kiʻi malalaʻi afi ʻi hotau loto, ke ne hanga fakatupulaki ʻa ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Ke tau ʻiloʻi ko hotau faingamālie, ko ʻetau ngaahi tāpuaki, ko hotau haoʻanga, ko hotau ungaʻanga, ko e maʻuʻanga ivi, ʻe maʻu kotoa ia pea meia Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ia ko ē naʻe tala mai ko ē ʻe Molomona. ʻIkai ke ngata heʻene hanga pē ia ʻo sio ki heʻene lēkooti, toe ʻilo lelei ʻe ia, ʻe ia e taimi. Sio mai foki ki hota taimi. Kuo hā e ʻaho ni, ʻikai ʻoku ta maʻu ʻa e ongo tohi ko eni, ʻa e ongo fakamoʻoni ʻe ua ko eni kia Sīsū, ko e Tohi ʻa Molomona, pea mo e Tohi Tapu kātoa, ʻa ia ko e Fuakava Motuʻa mo e Fuakava Foʻou. Hoko atu ʻetau sio ko ia ki he lau naʻe fai ʻe Molomona ko ia he Molomona vahe 7. ʻIo, mahalo kuo hala ʻetau. ʻA e tuʻunga foki ʻete ngaahi tokotaha pē ko eni he meʻa fakaʻilekitulōnika. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku te lomiʻi kita foʻi meʻa kehe ʻo pulia ai ʻa e meʻa ia. Te u lau atu mei heʻeku telefoni. Veesi hono, ʻio, veesi ko ia hono 8. ʻA ia ko e mahuʻinga ko ia ʻetau talanoa ki he veesi ko eni. ʻOku hanga ʻe he ongo lēkooti ʻe ua ko eni ʻo fakalangaki ʻetau tui kia Sīsū ko e Kalaisi, pea ne hanga ai ʻo tala mai kia koe pea mo au ʻa e meʻa ʻoku fakaleleiʻi ko ia ʻi heʻetau moʻui, ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki leva e fakatomala. Pea hili ko ia, tala mai leva ʻe Molomona ia, ko e sitepu ko ē hono hoko, ʻa ia ko e matapā ia ki he hala ʻo e fuakava, ko ʻetau papitaiso. Ko e tui, fakatomala, mo ʻetau papitaiso. Ko e ʻuluaki tefitoʻi moʻoni ia ʻo e ongoongolelei ko ia ʻoku ʻiloa ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea heʻetau fou ko ia he matapā ʻo e papitaiso, ʻoku avangi atu ai e matapā ke tau manga atu ke tau fai fononga ʻi he hala ʻo e fuakava, ke maʻu hotau hākeakiʻi ʻi he moʻui taʻengata. Ko e fatongia ia ʻo e ongo tohi ko eni. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻomai ai ko ē ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au. Veesi hono 9 ʻoku pehē ai: He vakai kuo tohi eni koeʻuhi ke mou tui ki ai. Ko e tohi ko eni ʻoku ʻomai ko eni ʻa e folofola, ko e fakamoʻoni ia ʻa e kau palōfita mei muʻa. Pea nau ʻomai leva ʻa e hisitōlia ʻa e vā fetuʻutaki ʻo e kakai ʻi honau taimi pea mo e ʻOtua. Pea nau hanga ai ʻo fakamatalaʻi ke mahino kia koe pea mo au ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie ʻo ʻetau tui mo ʻetau falala ko ia ki he ʻOtua. Ko e ʻuhinga mai e ngaahi lēkooti, ke tau sio ko e meʻa eni ia naʻe hoko. Pea hangē ko ia ʻoku tatau pē ʻa e ʻOtua mei ʻaneafi ki he ʻaho ni ki he ʻaho ka hoko mai, ʻoku ʻikai ke ne feliuliuaki, ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ai. Kapau te tau tui kiate ia, tau fakatomala mei heʻetau ngaahi angahala pea tau papitaiso, te tau inu ʻa e ngaahi melie tatau pea mo e ngaahi tāpuaki tatau, ʻa ia te ne tāpuakiʻi ʻa kitautolu, ʻo hangē ko ia naʻa ne fai ki heʻene fānau ko ia ʻi muʻa. Pea hoko atu leva e veesi: Pea kapau ʻoku mou tui ki ai, kapau ʻoku mou tui ki he ʻOtua, kapau ʻoku mou tui kia Kalaisi, te mou tui ki he meʻa ni foki. Te mou tui leva ki he tohi ko eni ʻoku ou ʻoatu. Pea hoko atu leva e veesi: Pea kapau ʻoku mou tui ki he meʻa ni, te mou ʻilo ki hoʻomou ngaahi tamai, kae ʻumaʻā foki mo e ngaahi ngāue fakaofo, ʻa ia kuo fakahoko ʻi he māfimafi ʻo e ʻOtua kiate kinautolu. Kapau ʻoku ke fie ʻilo ki ho ngaahi kui ko ē kimuʻa, kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, ki he ngaahi foha ʻe 12, ki he hako ʻo ʻIsileli, Te ke maʻu ia ʻi he Tohi ʻa Molomona mo e Tohi Tapu. Ko e feituʻu ia te ke maʻu ai ʻa e meʻa naʻe hoko ki ho kāinga ko ia ʻi he kuohili. Kapau ke fie ʻilo ki ho tohi hohoko, ʻi ho hoko ko ia ko e foha mo e ʻofefine ko ia ʻo e fale ʻo ʻIsileli. Ko e feituʻu eni te tau ʻalu ki ai ke maʻu ʻa e fakamatala ko ia. Hoko atu ʻa e lau ʻa e veesi, ʻa e veesi ko hono 10. Pea te mou ʻilo foki ko ha toenga ʻo kimoutolu ʻo e hako ʻo Sēkope. Tau ʻilo ki heʻetau fanga tamai, tau ʻiloʻi tā ko ʻetau fanga kui mo ʻetau fanga tamai, ko e tukuʻau mai ʻe ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. Hangē ko eni ko au, ko ʻeku tāpuaki fakapētialeʻaki ʻoku pehē ko ʻeku haʻu ʻaku mei he hako ʻo Siosefa. Ko ʻeku haʻi ia ko ē ʻoʻoku kia Sēkope. Ko e niʻihi honau tāpuaki fakapētialeʻaki ʻoku pehē ko e haʻu nautolu mei he hako ʻo ʻIfalemi, pe ko e hako ʻo Manase. ʻOku ʻomai leva ʻe he pēteliake kia koe pea mo au ʻa e hako ko ia pe ko hota tohi hoko ko ia ʻoku ne hanga ʻo haʻi kitaua kia Sēkope. Hoko atu e lau e veesi, pehē ai: Ko ia ʻoku lau ʻa kimoutolu fakataha mo e kakai ʻo e ʻuluaki fuakava. Ko e kakai ʻuluaki fuakava meia ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. ʻOku toe kau atu ai pea mo kitautolu, he ko e hako kitautolu ʻo Sēkope. ʻOku tau maʻu ai ʻa e totonu mo e ngofua ke tau ala hake ʻo inu, pea tau kai he ʻakau melie ko ia naʻe tāpuekina ʻaki ʻa ʻĒpalahame pea mo hono hako. Hoko atu e lau e veesi. Pea kapau leva te mou tui kia Kalaisi, pea mou papitaiso, ʻuluaki ʻi he vai, pea toki ʻi he afi, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e foʻi papitaiso ia ʻoku ua. Ke ke hoko ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, kuo pau ke fakahoko ʻa e foʻi ʻekuesa ko eni. ʻA e foʻi konga ua ko eni ʻekuesa. ʻIkai ke ngata ʻi hoʻo meleuku pe ko hoʻo papitaiso ʻi he vai, ka kuo pau ke toe foaki kiate koe, pe tutu ʻaki koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē ko ʻetau sio ko ē ki hono feinga e koula haohaoa. Pau ke tutu ia ki ha temperature, pe ko ha vela feʻunga ke ngangana ʻa e ngaahi kinohaʻa mo e ngaahi kelekele mo e ʻuli ʻo e moʻui mei he koula ko ia. Ko e natula ia mo e fatongia ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea toki hili ko ē foaki kia koe ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea te ke toki hoko leva ko e mēmipa ʻo hono siasi. He ʻikai lava pehē ke ke papitaiso pē koe pea ke ʻosi mēmipa koe. ʻIkai, ʻikai lava. Pau ke fakahoko ʻa e ongo foʻi konga ʻe ua ko eni. Pehē leva e lau, hoko atu e lau e veesi. ʻO muimui ki he sīpinga ʻo hotau Fakamoʻui. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fai ai ko ē ʻa e papitaiso, he ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hāʻele mai ko ia ʻi he kakano. ʻI he taimi naʻe papitaiso ai ia ʻe Sione ko e papitaiso ʻi he vai. Pea fanongo ʻa Sione ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fai papitaiso he ko e fekau ia, ko e tuʻutuʻuni ia, ko e konga ia ʻo hono siasi. Ko e papitaiso. He naʻe hoko ʻa Kalaisi ke ne hanga ʻo tā ʻa e sīpinga ko ia ke tau muimui ai. Pea hoko atu e lau e veesi. ʻO fakatatau mo e meʻa kuo ne fekau kiate kitautolu. Fakahoko ʻe Kalaisi ʻa e papitaiso, pea ne tala mai kia koe pea mo au. Ko e meʻa ia te ta, ko e matapā ia ke ta hū atu ai. ʻA e kiʻi matapā fāsiʻi, ʻa ia ʻoku ʻilo pē ia ʻe he tokosiʻi. ʻUhinga ʻilo he tokosiʻi ia, ʻilo pē he tokolahi. Ka ʻoku fakahoko pē ia ʻe he tokosiʻi. He ʻoku tau lau kotoa pē tautolu he folofola. Pe ʻoku tau hoko ha faʻahinga kautaha lotu ʻoku ta kau ai. Ka ko e Tohi Tapu tatau pē ʻoku ta ngāueʻaki. Pea ta lau ko ia e folofola, naʻa ta sio mata ai taua ki hono fakahoko ko ia ʻo e ouau ʻo e papitaiso. Fakaʻosi veesi ʻoku pehē, ʻe lelei ia kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻĒmeni. Ko e vahe 7 ia. Ko e lea ia ko ē fakaʻosi naʻe fai ko ē ʻe Molomona ko ē kia koe pea mo au pea ne mālōlō. Manatuʻi ko e tohi ko eni fakataumuʻa kia taua. Ne tala mai ai ʻa e ʻuhinga ʻo e tohi ni. Ke tau ʻiloʻi ko e hako kitautolu ʻo ʻIsileli. Ke langaki ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi. Ke tau hanga ʻiloʻi ʻa e hisitōlia mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ki heʻetau fakatamai. Pea tau ʻiloʻi ʻa e ongoongolelei pea tau pikitai ki ai. ʻA ia ko e tui, fakatomala, papitaiso. Pea kātaki ki he ngataʻanga. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe vilitaki, pea tokanga makehe ki ai ʻa Molomona kia koe pea mo au. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ʻi heʻetau lau ko ia ʻa e veesi ko eni, ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakapapauʻi pea tau lotua ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lea mai ki ai ʻa Molomona. Te u kiʻi lave ki he vahe 8. He vahe 8, veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai: Vakai, ko au, Molonai, ʻoku ou fakaʻosi ʻa e lēkooti ʻa ʻeku tamai ko Molomona. Vakai, ʻoku siʻi ʻa e ngaahi meʻa ke u tohi, ʻa ia ko e ngaahi meʻa kuo fekau kiate au ʻe heʻeku tamai. ʻAnge leva ʻe Molomona ʻa e lēkooti kia Molomai, kia Molonai. Foʻi taimi eni ko ē naʻe fakahoko ai ʻa hono ʻave. ʻIkai ke ʻuhinga ʻa Molonai ia pehē ʻoku siʻisiʻi e meʻa ke ne tohi. ʻIkai, lahi meʻa ʻe fai mai Molonai ke ne tohi. Ka ko e kiʻi meʻa ko ē ʻoku fai ʻaki ko ē ʻa e tohi, kiʻi konga ʻoku fai ki ai ʻoku siʻisiʻi. Kapau tau sio ki he ʻaho ni ki he laʻi peesi, tau pehē ko e laʻi peesi, ʻoku siʻi, laʻi peleti ʻoku siʻisiʻi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ne tohi ko ē ki ai, ko e meʻa ia naʻe fekauʻi mo kole ange heʻene tamai ke ne hanga tohi ki ai. Veesi hono ua pehē: Pea ko eni naʻe hoko ʻo pehē, hili leva ʻa e taʻu, ʻa e fuʻu tau lahi mo fakaʻulia ʻi Komola, vakai, ko e kau Nīfai, ʻa ia kuo nau hola ki he fonua ʻi he fakatonga, naʻe haʻao ʻe he kau Leimana kae ʻoua kuo fakaʻauha kinautolu kotoa pē. Tau talanoa kimuʻa foki naʻe vāua ʻenau nofo. Naʻe nofo e kau Leimana ʻi he feituʻu fakatonga, kae nofo e kau Nīfai ki he fakatokelau. ʻI he fakamatala ʻa Molomona, ʻa Molonai ʻoku fai ko eni, hola mai e kau Nīfai ia, hola nautolu ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai e kau Leimana. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe ʻa e kau tangata ʻatamai ia. ʻOku nau pehē tokua ke nau blend in, ke nau feohi pē mo e kau Leimana, ngalingali ke pulia ai ʻenau hoko ko e kau Nīfai ke nau hao pea mei he fakaʻauha ko eni. Ka fakamatala foki ʻe Molonai ia, pea fakamatala ki ai e kau tangata ʻatamai ia ʻi he Tohi ʻa Molomona. Pehē naʻe hola ʻa Molonai ia ki he feituʻu ko ia fakatonga. Te ke sio ki he veesi, ke u Naʻe hola ʻa Molonai ki he feituʻu fakatokelau. Naʻe hola ia ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻalu fakataha ia mo e kakai ki hē. Ka neongo naʻe hola, ko e ʻuhinga naʻe hola e kau Nīfai, ko e feituʻu fakatonga foki ko e haʻao ʻoku nau hanga ʻo ʻomai. ʻIkai ke toe ha kiʻi feituʻu hono fakasio ai kinautolu, ke maʻu ke fakaʻauha kinautolu mei he funga ʻo e māmani. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko ʻeku tamai foki naʻe tāmateʻi ʻe kinautolu, pea ʻoku ou toe toko taha pē, ko e tohi ʻa e talanoa fakamamahi ʻo e fakaʻauha ʻo hoku kakai. Kae vakai, kuo nau ʻalu. Pea ʻoku ou fakahoko ʻa e fekau ʻa ʻeku tamai, pea ʻoku ʻikai te u ʻilo pe te nau tāmateʻi au pe ʻikai. Hanga ʻe he kiʻi veesi ko eni ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau hanga ʻo kiʻi ʻiloʻi, pe lava ke kiʻi masisi kiate kitautolu ʻa e tuʻunga fakaʻatamai, fakaesino, fakalaumālie mo e fakaeloto naʻe ʻi ai ʻa Molonai ʻi he taimi ko eni. ʻOsi tāmateʻi kātoa ʻa e kau Nīfai, siʻi kau ai mo ʻene tamai. ʻIlo pē ʻe Molonai ia ʻe tāmateʻi mo ia. ʻIkai ke ne ʻilo ia pe ko fē taimi ʻe hoko ai. Ko e meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi, fiemaʻu ke ne fakahoko ʻa e fekau ʻa ʻene tamai kimuʻa pea toki mole ʻa ʻene moʻui. Akoʻi ʻe Molonai kiate kitautolu heni ʻe kāinga ʻo e Hunuaki Nā Lalafu, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e taimi. ʻA e mahuʻinga ko ē ke tau fakahoko ʻa e taumuʻa mo e ʻuhinga mo e misiona naʻa tau haʻu ai ki he moʻui ko eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi misiona takitaha naʻa tau haʻu ai. Ko e ʻuhinga naʻa tau ʻi heni ai. Te u fakatātā pē kiate au pea ʻoku ou kole fakamolemole pē naʻa mou pehē ko e talanoa ko eni te u fai, pehē ko e fie tautau, pe ko e fie hā, ʻikai. Ko e taha ia ʻa hoku ngaahi meʻafoaki. ʻOku ou tui ko e taha ia e ʻuhinga naʻa ku haʻu ai ki he moʻui ko eni. Ke u maʻu ha faingamālie ke fakahoko ha polokalama pehē ni lolotonga ʻeku kei moʻui. Tau hanga muʻa ʻo fakasiosio ʻa e ʻuhinga mo e misiona naʻa tau ʻi heni ai. Pea ʻi he taimi ko ē te tau ngāueʻi ai ʻa e ngaahi meʻafoaki fakalaumālie ko ia, pea moʻoni leva e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Uchtdorf ki hono hiki ko ia fuʻu piano mamafa. ʻIkai ke lava he kiʻi tokosiʻi pea naʻa nau tuʻu e fuʻu kakai tokolahi ko eni ʻo takaiʻi e piano, ʻo takitaha hiki pē ʻi he feituʻu ʻoku ala. Pea ʻi he taimi naʻa nau ala fakataha ai, naʻe toki lava leva ke ngaue ʻa e piano ko eni. He taimi te tau ngāueʻaki ai hotau ngaahi meʻafoaki, ʻa e misiona mo e ʻuhinga naʻa tau ʻi heni ai, pea tau ala takitaha hiki ʻaki ʻa e meʻa ʻoku tau poto ai, ʻoku malangalanga pea moʻui pea mafola ʻi māmani ʻa ʻene ngāue. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Ko ia te u hiki pea fufūʻi ʻa e ngaahi lēkooti ʻi he kelekele, pea neongo pe te u ʻalu ki fē, ʻoku tatau ai pē. Naʻe talaange foki ʻe Molomone kia Molonai ʻa e feituʻu ko ē naʻe fufūʻi ai ʻa e ngaahi lēkooti. Pea pehē leva ʻe he tangata ni ia, ʻosi ko ē ngāue te u fai, te u toe ʻave ʻo tuku ki he feituʻu tatau, ki he moʻunga ko ia ko Komola. Tā neʻineʻi hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fekauʻi ʻa Molonai ke haʻu ʻi he kuonga fakaʻosi. He ko ia naʻa ne ʻilo e feituʻu ko ē naʻe fufūʻi ai. Ko e palōfita fakaʻosi ia naʻa ne fakamāʻopoʻopo ʻa e ngāue ʻa e kau palōfita kimuʻa, ʻa ia naʻe kamata ʻe heʻene tamai ko Molomona, pea ne fakaʻosi ʻi he tangata ko eni ʻo toe ʻave ki he kelekele. Ko e meʻa tatau pē naʻe fai ko ē kia Siosefa Sāmita. Hili ko ē ʻene liliu ko ē ngaahi lēkooti, ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ki ai, fakafoki ki he feituʻu naʻa ke ʻomai mei he moʻunga ko Komola, ʻo toe tanu ki ai ʻa e lēkooti. Kae ʻoua leva kuo folofola ʻa e ʻOtua ʻi hono finangalo ha taimi ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e konga lahi ʻo e ngaahi lēkooti ʻa ia naʻe ʻikai fakangofua ʻe Siosefa Sāmita ke ne hanga ʻo liliu. Pea ʻoku ʻikai ko ha ʻulungaanga foʻou ia ki he kakai ko eni, ʻa hono tanu ʻa e ngaahi lēkooti pe ko hono fufūʻi ʻa e ngaahi lēkooti, koeʻuhi ke malu mei ha niʻihi kehe. Ko e fakamatala ē naʻe fai ko ia ʻe Molonai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Vakai, naʻe hiki ʻe heʻeku tamai ʻa e lēkooti ni, pea kuo ne tohi hono ʻuhinga ʻo ʻene hiki ia. ʻA ia naʻa tau toki situʻa ko ē mei ai, ʻe vahe 7. ʻIloʻi lelei ʻe Molonai ia ʻa e ʻuhinga ko ē ʻene tamai ki hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi lēkooti ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea vakai, te u hiki ia foki ʻo kapau naʻa ku maʻu ha konga ʻataʻatā ʻi he ngaahi peleti, ka ʻoku ʻikai te u maʻu. Pea ʻoku ʻikai haʻaku ukamea, he ʻoku ou tokotaha pē. Kuo tāmateʻi ʻeku tamai ʻi he tau mo hoku kāinga kotoa pē. Ko e kotoa pē ko ē ko e 100%. Kātoa, ʻikai toe ha taha ʻe toe. Pea ʻoku ʻikai haku ngaahi kaumeʻa pe potu ke u ʻalu ki ai. Pea ʻoku ʻikai te u ʻiloʻi pe fēfē hono fuoloa ʻo e tuku ʻe he ʻEiki ke u moʻui. Toe pē foʻi tama pē taha Nīfai ko eni, ko Molonai. ʻIkai toe ha kaumeʻa, mole tamai, mole faʻē, mole fanga tokoua, mole fanga tuofāfine, mole kāinga, mole fāmili. Toe mole mo e ngaahi kaungāmeʻa ē. Tokotaha mātea pē ʻa e tamai ko eni. Ne ʻiloʻi ʻa e ʻaho mate, ʻikai ke ne hanga ʻo fakapapauʻi pe ko fē ia. Ka ʻoku tau sio ki he faʻahinga tuʻunga taʻelata mo hopoate mo maomaonganoa ko ia e moʻui ʻa e tangata ko eni. Ko e meʻa pē naʻe mahino kia Molonai ia, ʻa hono vā fetuʻutaki ko ia pea mo e ʻOtua. ʻA hono vertical relationship pea mo e ʻOtua. ʻIkai ke toe ha taha ia ʻi hono horizontal, pe ko e tafaʻaki, pe ko e ʻātakai ke feohi mo ia. Mole kotoa ia. ʻOku akoʻi leva ʻe Molonai e lēsoni mahuʻinga ko eni kiate kitautolu he ʻaho ni. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai, ʻoku ʻikai ke pehē ʻoku fakavaʻe ʻetau fiefia ʻatautolu ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi hotau ʻātakai. Hangē ko e lea naʻe fai ko ē ʻe Nalesoni. Ko e fiefia moʻoni, ʻoku ʻikai ko e meʻa naʻe totonu ke hoko, pe ʻoku hoko ki hoʻo moʻui. Ko e sio fakamamaʻo ki he ʻOtua, te ne ʻomai ʻa e fiefia moʻoni, ʻa e fiefia ʻoku tolonga, ʻa e fiefia haohaoa. Ko ʻete hanga ʻo tokangaʻi ʻa e vā fetuʻutaki ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Vakai, kuo ʻosi ʻa e taʻu ʻe 400 talu ʻa e hāʻele mai hotau ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Talanoa ena ʻa Molonai ki he taʻu ko eni talu ʻene hāʻele mai ko ia ki ʻAmelika ni. ʻEne hā mai ko ē hili ko ʻene toetuʻu mei he mate. Ko e foʻi taʻu ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Molonai. Pea hoko atu e lau ʻa e veesi. Pea vakai, kuo haʻao ʻe he kau Leimana ʻa hoku kakai, ko e kau Nīfai, mei he kolo ki he kolo, pea mei he feituʻu ki he feituʻu, kae ʻoua kuo nau mate kotoa pē. He ʻita lahi moʻoni ʻa e kau Leimana ki he kau Nīfai. ʻIkai ke ʻosi e foʻi tau lahi ko ē naʻe fai ʻi Komola. Mo e fuʻu kau tau. ʻOsi ia. Nau toe ʻalu nautolu ki he fanga kiʻi tukui kolo ʻo haʻao pea kumi fakaʻauliliki. Kapau ko ha konga Nīfai, mate. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Molonai. Fakaʻauha kātoa ʻa e kakai ni ʻe he kau Leimana. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea vakai, ko e toʻukupu ʻo e ʻEiki kuo ne fai ia. Pea vakai foki, ʻoku fetauʻaki ʻa e kau Leimana ʻiate kinautolu, pea ʻoku hokohoko atu ai pē ʻi he funga ʻo e fonua ni ʻa e fakapō mo e lilingi toto, pea ʻoku ʻikai ʻiloʻi ʻe ha taha hono ngataʻanga ʻo e tau. ʻetau ako ko ia mei he Fuakava Motuʻa, Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa. He taimi ko ia ʻoku aʻuaʻu ai, pea poloʻuto ai ʻa e fai angahala ʻa e kakai, ʻoku hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo tauteaʻi kinautolu. Talanoa Fuakava Motuʻa ke tau toe ʻoatu ki ai, naʻe hoko ia ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻaloʻofa pea ne meesi pea ne ʻomai mo e ngaahi faingamālie lahi ke tau fakatomala ai. Kae aʻu ki he tuʻunga ko ia ʻo e ʻikai ke toe foki, pe ko e point of no return. Kuo aʻu ʻetau fai angahala ʻatautolu ki he tuʻunga kuo ongonoa ngaahi meʻa ia ko eni. Hanga leva he ʻEiki ʻo fekauʻi mai ha niʻihi kehe ke ne fakahoko ʻa hono houhau. ʻO hangē ko ē naʻe fai ki he fale ʻo ʻIsileli. Faʻahinga ʻe toko 10, faʻahinga ʻe ua naʻe toe. Haʻu ʻa Nepukanesa, haʻu mo e kau Sīlia ki he faʻahinga 10, ko e ʻuhinga ko e aʻuaʻu mo e poloʻuto ʻo e fai angahala ʻo sītuʻa kakato pea fakaʻaufuli ʻa e tangata pea mei he ʻOtua. ʻIloʻi lelei ʻe Molonai, ko e ʻuhinga e faingataʻa ko ē mo e mate ʻoku hoko, mo e fakaʻauha hoko, ko e ʻuhinga naʻe toutou ʻomai e faingamālie, ka naʻe meʻa vaʻinga ʻaki ia ʻe he kau Nīfai. ʻA e kakai ko ia naʻe hoko ʻa Nīfai ko e taki kia kinautolu. ʻA e kakai naʻe talanoa ki ai ʻa e ngaahi vahe ʻi muʻa ʻaupito, ko e kakai naʻa nau tui ʻOtua, naʻa nau anga māʻoniʻoni, naʻa nau anga fakaʻotua, naʻa nau ʻofa faka-Kalaisi. ʻO ʻene ki he tuʻunga honau hisitōlia, laka ange ʻenau fai angahala ʻanautolu ia ʻi he kau Leimana. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko eni vakai ʻoku ʻikai toe lea ʻo kau kiate kinautolu, he ʻoku ʻikai ha taha ka ko e kau Leimana mo e kau kaihaʻa pē ʻoku moʻui ʻi he fonua. ʻOsi e kau Nīfai hono tāmateʻi, toe fetauʻaki pē kau Leimana. ʻA ia ko e kau Leimana mo e kau kaihaʻa. Ko e ʻuhinga kau kaihaʻa ko eni, ki he kau kaihaʻa ko ia ʻa Ketianitoni. Ko e ʻuhinga e foʻi kaihaʻa. Ko e kulupu ko ia fakafufū ko ia ʻa Ketianitoni. Ko e niʻihi pē ia ʻoku kei toe ko ē ʻi he fonua, ʻi he vakai mo e sio ko ia ʻa Molonai. Hoko atu leva e lau ko ia. Tau sio pē ki ha ngaahi veesi ʻe niʻihi. Pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga ʻetau taimi. Pea veesi 11. Kae vakai kuo mamata ʻa ʻeku tamai mo au kiate kinautolu, pea naʻa nau tauhi ʻaki maua. ʻI he taimi ko ē naʻa tau talanoa ai ko ia kimuʻa, naʻe hanga foki ʻe he ʻEiki ʻo ʻave ʻene kau ʻaposetolo, ʻene kau ākonga. ʻIkai toe ha taha toe. Ko e naʻe foki naʻe kole foki naʻe fai toko taha ko eni, kole toko tolu ia ke nau maʻu muʻa ʻa e sino tatau maʻu ʻi siʻone fakahā. Ke hokohoko atu ʻenau ngāue fakafaifekau. Pehē leva ʻe Molonai ia, tā ko ē naʻe sio ʻa Molonai ia mo Molomona, pea feohi pea tauhi mai ʻa e toko tolu ia ko eni ki he ongo tama ko eni. Ko e ʻuhinga e foʻi veesi ko eni. Ko e toko tolu ʻi Nīfai, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ia heʻetau siasi he talanoa ʻoku fai ʻe he kakai. Ko e niʻihi ia ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Molonai. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fekauʻi ʻa e toko tolu ko eni ke nau hoko ko e fakamālohi, ko e fakalotolahi, ke hoko ko e fakaʻaiʻai, ke fakamālohiʻi ʻa e tui mo e falala ki he ʻOtua. Neongo ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻātakai, neongo ʻoku toe tokotaha, neongo ʻe ʻi ai e taimi ʻe toʻo e moʻui, ka ʻoku ʻi ai e ngafa mo e ngāue ke ne fai. Pea ko e meʻa naʻe haʻu ai e toko tolu ʻi Nīfai kia kinaua. Hoko atu e lau ko e veesi. Pea ko ia te ne maʻu ʻa e lēkooti ni, pea ʻikai fakaangaʻi ia koeʻuhi ko e ngaahi fehālaaki ʻoku ʻi ai, ʻe ʻiloʻi ʻe ia ʻa e ngaahi fuʻu meʻa lalahi ange ʻi he ngaahi meʻa ni. Vakai, ko au Molonai, pea ka naʻe lava, pehē te u fakahā ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kimoutolu. kimoutolu. ʻUhinga Molonai ia ki he ngaahi fehālaaki, ka ko e ʻuhinga Molonai ia fakakalama, pe ko e sipela, pe ko e punctuation, pe ko e ʻai ko ē ngaahi fakaʻilonga, e koma mo e fulusitopu mo e ʻapukai. ʻUhinga Molonai ia ki he taumuʻa ko ia mo e kaveinga ʻo e tohi ko eni. Taimi te ta lau ai ke fakaʻama Molonai ia mo Molomona, ko e meʻa ko ē ʻoku na feinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi, ke tau ʻiloʻi. Ko e meʻa ʻuhinga ki ai ʻa Molonai. ʻIkai ke ʻuhinga Molonai ia naʻe fehālaaki hono liliu, pe ko ʻenau hanga ʻo hiki, pe ko ha fehālaaki ʻi he fakatohi, ʻikai. ʻUhinga Molonai ia ki he tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni, mo e akonaki, mo e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ia naʻa na hanga ʻo ʻomai ʻi he tohi. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē ʻa Molonai ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻi heʻetau lau ʻa e tohi ni. Meʻapango ia kuo ʻosi hotau taimi, kei toe pē ngaahi vahe ko eni ki konga lahi, ki konga vahe 8 mo e konga ko ia hono 9. Ka ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ʻi heʻetau lau ko ia ʻa e toenga ʻo e vahe ko ē, ngaahi veesi ke tau aʻu ki ai. Ke tau ʻai kitautolu ʻi he sū, pe ko e topuvaʻe, pe ko e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Molonai. ʻIkai ke ngata ai, ka ke tau hanga muʻa ʻo manatuʻi ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ongo tangata fakaʻosi ko eni ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi ni. Ko e sio mai ia kia koe pea mo au. Ke ta toe lelei ange kitaua ʻi he kau Nīfai mo e kau Leimana ʻo e kuohili. Fakataha mo e ngaahi ʻilo fakatekinolosia, mo e ngaahi ʻilo fakafaitoʻo, mo e poto fakaʻatamai ʻi he anga ʻo e relationship mo ʻetau feohi, mo hotau vā fetuʻutaki. Ke tau hoko ko ha kakai ʻoku tau fetokoniʻaki. Fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, fakalaumālie. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha masiva ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni, ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea fakatupulaki mo fakamālohiʻi ʻetau fakamoʻoni mo ʻetau tui mo ʻetau falala, ke tau ʻiloʻiloʻi pau ko Sīsū ko e Kalaisi ia. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Naʻa ne hifo ʻo huhuʻi koe pea mo au. Pea fakaava e matapā pea tuʻu ʻo hanga mai ʻa hono fofonga mo hono ongo nima, ʻo fai e fakaafe, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mālosia. He te mou ako ʻiate au, pea te mou maʻu ʻa e fiemālie he ʻeku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga mo ʻeku haʻamonga, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.